Tere päevast ja tere tulemast tänasesse vlogi. Mina olen siin oma Matšaga, millel on nii hea meel, sest et me jõudsime just eile reisilt tagasi, nii et nädal aega no Matša for me. Ma mõtlesin, et ma räägin äkki natuke rohkem nagu reisist ja üldse mingitest asjadest, mis mul pähe tulid, aga siis ma mõtlesin, et kuna me täna filmime Kaisaga podcasti ja me ei ole veel täiesti kindlad, millest me räägime, sest et tegelikult meil oli selleks nädalaks podcast valmis, aga siis tuli välja, et heli ei salvestanud ja siis me ei saanud seda esmaspäeval üles panna, nii et nüüd me peame selleks nädalaks uue podcasti filmima ja ma ei usu, et me seda sama teemat käsitleme, mis me tegime, sest see tundub kuidagi nagu imelik, kui me just rääkisime kogu selle asja ära ja siis nüüd nagu uuesti rääkida, et ilmselt kunagi tulevikus me võtame selle teema uuesti, aga see kord ma mõtlesin, et äkki me räägiks üldsegi reisimisest ja jah, mingitest mõõdetest, mis mul seoses sellega on ja Kaisal on kindlasti ka, seda on väga palju reisind. Nii et ma vist sellele väga palju ei keskendugi, sest et kui sa seda videot vaatad, siis podcast on nagu nii üleval. Nii et mine kuula taskusõbrannasid, kui sa tahad rohkem kuulda. Aga lühidelt kokkuvõttes siis ma olin nädal aega Kreetal. Ma ei ole kunagi Kreekas käinud, aga ka Kreetal. Nii et see oli kõik minu jaoks uus ja väga, väga mõnus puhkus oli. Ja seal olles ma sain Sephorast läbi käia ja ma võtsin sealt endale Narsi Radiant Creamy Concealeri, mille peale ma olen juba mitu aastat mõelnud. Ja no see on lihtsalt üsna kallis ja Tarte Shape Tape on nii hea ja ma ei tea, kas miski saab selle ületada ja siis ma olin seal poes ja ma olin mingi, aga samas ma olen seda nagu nii kaua tahtnud, et ma siis proovin ära. Muidugi toonide osas, noh, seal ei olnud päris kõiki toone ja mingid asjad olid otsas, nii et ma võtsin Crème Brûlée. Ma ei tea, vaatame siis, kas see sobib. Ma ei ole seda proovinud, ma ei tahtnud reisil proovida, sest et nagu seal olles mu nahk ja mu juuksed olid täiesti teistsugused, kui mis nad on kodus olla, siis ma mõtlesin, et ma ei saa nagu seda õiget tulemust ja ega tänagi veel, noh, kuna ma eile jõudsin tagasi, siis ma ei tea, see nahk on siuke natuke kuivemapoolne ja siuke imelik. Aga ma lihtsalt ei jaks rohkem oodata. Nii et proovime siis. Ma olen kuulnud selle kohta nii palju head. Ma tean, et see on nii palju töö make-up artistite kitis. Ja okei. Okay. Esmamulje on hea, väga hea katvus. Noh, siukse tänniga ta sobib mul väga hästi. Midagi, kui ma peaks nagu palju heledama olema, siis ta ilmselt jääb natuke tumedamaks, aga noh, tõtate mind fake tan nagu nii siis, kui ka see päris päevitus maha kulub, et siis selles suhtes no problem. Väga ilus, jo. Nagu siuke tõesti radiant ja väga hea katvusega. Ja ta tundub mulle, jah, et ta ei ole kindlasti nii kuiv, kui on Tarte Shape Tape. Mitte, et ma tahaksin siin Tarte Shape Tape kuidagi maha teha, sest et ta on lavit, aga päris kõigile ta kindlasti ei sobi, sest et ta on kuiv ja noh, kindlasti peab silmaalus olema nagu ilusti niisutatud enne, kui seda kasutada. Beautiful. Igal juhul tuleb meil täna üsna kiire ja pisi päev, nii et ma teen oma meigi ära. Siis me lähme Kaisale kingitust ostma, sest et ta peab täna enda sünnipäeva, kuna õige sünnipäeva ta oli ise reisil. Siis nüüd täna on siis selle sünnipäeva pidamine. Ja siis, kuna homme on mu venna sünnipäev, siis ma pean ka talle kingituse leidma. Ja siis ma liigungi Kaisa juurde, salvestame podcasti täna. Ja siis ma saangi jääda juba tema juurde ja aidata talle peoks valmis settida. Ja siis ongi juba sünnipäev. Ja selline päeva kava täna. No nii, ma ostsin Kaisale matša ja siis ühe mängu. Seda ma teile unustasin näidata, varsti näitan. Ja nüüd ma tean, et Kaisale ei ole seda matša vispri hoidjat ja matša lusikat. Nii et ma hän ostan need. Ma leidsin vanalinnas mingi koha, mis müüb neid. Sest üldiselt on need mingid e-poed. Aga mingi koht peaks olema, et lähme vaatama. No nii, ma sain seal kohes käidud ja ma saingi viimase matcha vispi hoidja. Yes, nüüd mul on natuke aega. Ma lähen Bershkasse ja Stradivariusest, sest ma tean, et suvised allahindlused on alanud.
Kaisa juurde, ma olen ruumis, mida ta tavaliselt ei näe. Ma tulin siia, et ma saaksin teile vaikselt näidata, mida ma Kaisale kingin siis. Alustame kingikotiga. We're sleek. Siis, nagu ma juba mainisin, siis ma sain viimase. See vähe hoidja. See on ilus hoidja. Ma nägin, netis oli palju mingit rohelisi. Ma teadsin, et roheline ei ole väga Kaisa koduvärv. Nii et see, ma arvan, sobib hästi talle siin. Siis väike matcha girly lusikas. Ma pole endalgi seda. Siis ma võtsin talle sellise. Mida võtta, mida jätta? Mängu. Siin on no, näiteks mingi näide, et palju raha või palju sõpru. Ja siis niimoodi, et mängija, kes võidab kaardil, oleb ette selle oleva valiku. Vastavad kõik mängijad, need, kelle vastus klapib kaardi ette lugeja vastusega, jätavad kaardi endale. Ja need, kelle vastus ei klapi, loovutavad kaardi sellele, kes luges küsimuse. Võidab see, kellele mängu lõpuks kõige rohkem kaarte. Tundus nagu huvitav. Võtame hinna. Siin peame meie lemmiku moja traditional matcha, mida kaupamajast saab. Ja siis lihtsalt siuke huvitav väike lisa. Ma leidsin sellise. Üks pakk vabarit on. Ja siis, mida ma näitsin teile poes, mis ei olnud Kaisale, on see, mis ma ossin vennale. Sünnipäevaks on selline õue mäng, ma tean, et ma tahan midagi, mida me saaks maal kõik koos õues mängida. Ja see on siis põhimõtteliselt, et sa pead nagu täpsus vise. Nagu, et sa viskad siukest seda nööri asja ja siis siin on punkti, erinevad punktid, mis sa saad, kui sa erinevasse kohta viskad. Võt, sellise asja rahvaraamatust. Noh, ja siis pürskastest radist ma ei tea, need allahindused veel ei ole nagu nii head. Nii et ma ei raatsin midagi muud osta kui ühed brillid. You know me, päitsin kõik ja mina, we're besties ja ma ostsin. Sellised preelid, minu arust lahedud ja midagi teissugust. Nudist saatis tasku sõbrannadele vahu veini. Juhuu! Ja nüüd me avame selle pakki ja avame siit ka ühe mulli. Nüüd ma olen nii pruun. Ma ka! Ma just enne Kaisal rääkisin, et päevitunud nahk, põsepuna ja tedretähnid. Mul tegelikult on siis tedretähnid nina peal, aga ma tegin siis endale üle end näkku natukene juurde, kui mul on tegelikult päris palju tedretähnis praegu üldse. See on parim kombo suveks. Tead, et noh, mul on täna nüüd meik ilusti pea siin, aga sul on ka. Mul on ka ja mul tõid siia ja siia. Mul on siin, aga mul on isegi otsa ette tulnud. Võt, sinna mul veel ei ole jõudnud asi. Ja üldse, mul on ikkagi nägu on valgem kui keha, sest see SPF 50 on ikkagi kuradi tugev, noh. Mulle sobib see. Ma käisin ühe päeva Viljandis ja mul oli, ma vist panin SPF 15 ainult näkku, nagu selle end kreemi sees. Ja siis ma ei arvan, et me nii kaua oleme väljas. Ja mu nägu on nüüd pruunim kui mu kael, aga sama pruun kui mu keha. Ehk siis see on nii naljakas vaatepilt. Siin on, aga kuigi siin praegu ei tule üldse. Praegu tundub ilus, aga alati vaata, et siit jääb valge. Ja siis ma olen nägu pruun, kael valge, keha pruun. Ma ei tea, mida ma selle näoga, ma ei tohiks nii SPF-i panna, kui ma tahan, et see oleks sama pruun kui mu keha. Ma ei tea. Nii, wow! Siin on meil väikesed, kas see on nüüd siis alkoholi? See on alkoholiga. Ühest sugust. Miks ma üldse täna siis alkoholi ütlesin? Nagu ma olen veini juhtu täna türukutega ja osad kutid ka, sest minu sünnipäeva tähistamine on täna. Jaa, ma rääkisin neile juba. Ja see on meil siin ka alkoholiga. Rabarbara siis. On meil alkoholivaba ka. Peaks olema. Issan, ma näen isegi välja, kui ma oleks mega varmis. Siis mulle meeldib see kaamera. Ma ei tea, mida sa üldse siin on. Nii, see tundub nüüd. Üks veist, oota, see on ka. See on nüüd mingi teine variant Rabarbarast. Aga seal taata see tumedama sildiga. Neil on kaks tükki, üks on helet ja sildiga, teine on tumeda sildiga. Ma vaes nägin ka täna seda. Huvitav, aga mõuka nüüd siis. 0,5. Kas see on siis see, ma arvan, see on see naturaalne mingi vurts, mis siia tuleb selle kääritamise teel siis või? Aga seda loetakse 0. No jah,
loetakse ikka null või ? jah , ju siis , sest noh , 0,5% ju see on siis nagunii väike . sest siider on ju isegi 4,5 . jah . noh , nii et . aa , no see on null siis . jah . vähemalt meie ei ole lihtsalt mitte midagi aru saanud . aga igatahes sellised nad meil siin on . me saame neid nüüd mekkida . ma arvan , ma olen küll rabarberit joonud kunagi ikka . ja mulle rabarberiasjad meeldivad . igal juhul me täname nudisti , et nad meie peale mõtlesid . jah , peaks siis taskusõbrannades ka tänama , aga . jah . jõuame selle . ma arvan , teeme seda ja nüüd me peame hakkama jälle Kaisa elutuba ümber tõstma nagu ikka , et oma podcast'i üldse salvestada . The fun part . Te ei kujuta ette , mitu peenind jääs diivani nihutamine iga kord on . me just mõtlesime , et me võiks Kaisa diivanile rattad alla panna . ma arvan , et seda saab teha isegi . nagu aga, päriselt me mõtleme jah seda . sinu diivan reaalselt ei ole nii raske . mis see viga on ? sul on ju see voodi . see on see madrats , see on liiga raske . igal juhul , see on väga tüütu . Te kuulsite väga fancy'd šampuse klaasid ärkelinud praegu . ja me täname nudisti , kes saatis meile rabarberat . alkoholivaba rabarberat . jah . jah . nii et seda me siin naudime . soojal suvepäeval . väga rabarberi maitsega , nagu Eesti rabarberi maitsega . üllatav . väga hea . aga see on teine kord , kui me selle nädala episoodi tegelikult lindistame . Hakkame Kaisa Türgi vlogi vaatama , et vaadata Maariti kuldne . mina pole , ma pole ühtegi podcast'i osa ka vaadanud . pikk film enda minevikust või lühike film enda tulevikust ? pikk film enda minevikust . ma ei taha teada , mis saab . ma ei taha ka tulevikku teada . ma tahan olla surprised  aga kui sa näed lühike treiler . ei no aga äkki seal ongi midagi lahtis , siis ma hakkan täiega paraku parandama . mõtlema , et mida teha või . aga see on juba olnud , nii et . ja minevik oleks ikka huvitav . tore on mingit kohti vaata näha uuesti . jaa . no kõike muidugi ei taha näha , aga . meie vlooge vaatamas . jah . küll on küll , aga ma ei mäletagi . ole vaadanud oma reisivideo vist uuesti . Ma olen jõuluvideosid mingeid vaadanud . praegu . sul varsti saab ju . jah , sa oled septembris ju . Fair . ei , ma olen kes kuu aega . kaks . kuu . no enda omadega jah , aga minu omasid ta vaatab 2021 aastast praegu . korter polnud see . ma vaatan praegu , kus sina ei olnud siin remontinud ja sina olid vanas korteris . sa polegi jõule vaadanud . sa jõuad jõuludeni , nii et . jõuludeni , jõuludeni . kaks aastat tagasi . kuule , sa läksid täitsa vabaks . Nonii . tippjuhid on enamasti psühhopaadid , jah või ei ? jah . Nad ei ole inimlikud . ma ütleks ei , sest ma väga palju puutun nendega igapäevaselt kokku . no nii , mul jäi see vlog lõpetamata
Ja mis ma tahtsin selle mängu kohta öelda, mis me seal mängisime, ma väga ei soovita seda, sest et ma nüüd ei ole kindel, kas lihtsalt meie ei saanud nendest mängureeglitest lihtsalt mitte kuidagi aru või kas need ei ole väga läbimõeldud, sest et põhimõtteliselt seal oli nagu see, et üks inimene loeb ette, ainu, mingi raha või sõbrad ja siis just kui peaksid kõik teised ennem on ju vastama ja siis ütleb viimasena see, kes luges, ütleb mida tema nagu nendest reaalselt valiks ja kõigil, kellel ühtib vastus selle inimesega peaksid saama kaardi endale jätta ja kellel ei ühti annavad kaardi sellele, kes luges. Aga me ei saanud aru, mis kaardi, sest et üks inimene loeb ühte kaarti ja teistel pole käes mitte mingid kaarte. Nagu järjest pakist võtad neid järjest, me oleks nagu üks aval hakkanud kõik võtma neid kaarte ja lugenud ette ja siis aga nagu mis kaardi sa ära annad, nagu ühesõnaga me ei saanudki aru ja siis me lihtsalt tegime niisama seda, et nagu vestasime nende teemadel, aga seal oli väga palju, ma üritasin teile seal näidata ka mingis klipis sükseid nagu naljakaid asju ja mingid väga nagu selliseid, milles kõik põhimõtteliselt nõustuvad, on üks meelel, et ma seda konkreetselt pigem ei soovita. Aga muidu meil oli väga tore õhtu. Ja nüüd siia lõppu. Ma tahtsin teha väikse loosi, sest et ma sain mõned päevad tagasi Nixilt hästi toreda sellise paki Don't Hide Your Pride, mis on siis Pride teemaline, aga kuna ma olin Nixiga ka koostöö ja ma juba päris palju neid värvilisi lainereid endale sain, siis ma annaksin need, mis siin on, kellelegi teist ja lisaksin nendele neljale lainerile juurde siis veel paar Maybellini asja ka, mis mul olemas lihtsalt on endal. Siin on näiteks selline must liner Maybellini poolt, siis anti-age see concealer, mida ma praegu täitsa kasutan ka ja ka mul on juba tagavaras ka kaks tükki, nii et ma ei hakkaks seda endale hoidma, see on 01 toonis. Stooni nimi on ka täpsemalt ei näe, kades selline. Ja siis Superstay Matte Ink huule pulk. Tundub selline täitsa hea nude toon. Ehk siis neli linerit ja siis need kolm Maybellini toodet annan ühele teist ära. Ole lihtsalt subscribe sellele kanalile ja jäta alla kommentaar. Ükskõik mis teemal ja lisa sinna kommentaari siis enda Instagrami kasutaja, et ma saaksin sinu kuidagi ühendust võtta ja umbes nädala jooksul siis loosin selle võitja. Aga siin kohal ma lõpetangi, suur aitäh, et sa vaatasid ja näeme juba järgmises videos. Tšau!